Ar ôl tipyn o bendroni, mae beirniad adran y Cobiau Cymreig Eboles neu Adfarch Dwyflwydd Arwyn Hughes wedi penderfynu ar enillydd. Ydy wir, a heledd Simon Pring a Copthorn Abigail sy'n ar y brig wedi cael llwyddiant heddi. Copthorn Abigail wrth gwrs gaseg goch yma wedi cael ei fagu gyda S&J Charman ac allan o gaseg Copthorn mis April a wrth y march Giler Spark. So, da iawn Mr Pring. A tipyn o benderfyniad gydag Arwyn yn dod, mi gymryd ei amser. Oedd e nôl ymlaen yn dod e, oedd y rhys yn mynd yn wath oedd e nôl ymlaen am y tri cyntaf wedyn ni, wrth beth ni'n gallu gweld. Ond mae Copthorn Abigail wedi sefyll yn y top spot fel maen nhw'n gweud. So da iawn i Simon Pring, Copthorn Abigail yn y llydd yr Ebolesi neu Adfarch Dwyflwydd blwyddyn yma. Yn ail, wy'n credu ar hyn o bryd, oedd Eboles Menai Super Lady Cardi. Wedi bolwg amser y begeith ar enillydd, drot bach mas, o'r dosbarth cryf hyn bore yma mae'r rhaid gweud, a o'n i'n trafod heledd yn gynharach mae'r dosbarth hyn wedi taro Owen a fi bod yna batrwn clir yn yr Ebolesi hyn, oedd y 3-4-5 cyntaf yn agos iawn iddi gilydd wedyn ni. Mae'r handler fach hyn, mae'n gweithio'n galed. Wedi cael y riban, ond mae fe'n beth sy'n dangos handler da bod hi still yn gweithio'n galed i gael y ceffer Eboles hyn yn sefyll yn berffaith. Tym bach o wair i gael tynnu'r gwddwg mlaen. Ac wrth gwrs, fel o'n i'n wrthyn bod i ddo, heledd mae'r bobl sy'n tynnu lluniau wrth gwrs yn fisi ar hyn o bryd a mae'r rhaid cael llun da. O, oes. A dyma ni, enillydd adran i'r Eboles Adfarch Dwyflwydd gyda'r Cobiau Cymreig ydy Copthorn Abigail yn eiddo i Mr Simon Pring ac yn llawn heiddi'r wobr gynta a'r hosyn coch yna wedi i benderfynu gan y beirniad Arwyn Hughes.